Blessing CEO finally moved into her mansion. My correct, correct people dem, Okoro Blessing don finally move into her house, yo. And she say, abeg, make dem help am tag Gistlover, make dem tell Gistlover say she don move into her house. Alright, so my correct, correct people dem, for some of una wey una no know how this story start to dey shele from the beginning, make I tell una how the thing start from the beginning. Gistlover, you know, after Blessing post her house, Gistlover come bring out this man. Yes, so say him be director for pensions, abi where, oh, I go read am here for una according to how Gistlover talk am. Say, why you block me, fine girl? You want to deceive the world again. You never learn the first time. And let me quickly correct this. To those thinking the baby daddy build the house for her, no, that's not the case. So, Auntie CEO na just frontliner. Dem use Blessing camouflage say na she build the house so as to escape being probed or investigated. The house is legit for NN with his name on all original document. Na fake document Blessing dey flaunt up and down. Ignore the noise maker. No let Blessing use fake life tension una. Make she go tension her people for village. No be on this gram she go dey lie with confidence. Were right looking for love, want to get married, and na hidden baby mama she be, but she wan hook people up for marriage. Funny life. I come in peace. My correct, correct people dem, after that write up from Gistlover, you know, Blessing CEO come still dey post for the house every time, but she no dey enter inside the house. So people come dey feel like say, ah, which kind house wey you say you build wey you no dey enter inside? Sure say this one no be fake house? All those kind level. Even me sef, I bin don follow talk, I say, ah, na wa o, ble ble. This kind your own house wey be say na for door you dey remain. How e be na? Hope all is well. Well, my correct, correct people dem, Blessing to her o, she say she don come o to surprise her haters. And now sef, she dey find Gistlover like say tomorrow no dey, make Gistlover see her. Alright, so she come write say, look out for Blessing CEO clothes. The community said in their history, no woman has done what I did, fixing the whole damn street. Dem say, Blessing CEO, na man you be. My reply, I'm about legacy. I want to be remembered for a lot of things, mostly touching lives the little way I can. Next is street lights. Dem go know say Blessing CEO do show. We did not just build a 500 million house. We won the street. Thanks, lovers. Come and buy land. We can be neighbors. Who picked this name first? I owe you 20K. Say hi. Onye Chukwu nyere, o nwere onye ga-ana ya. Ọ Chukwu na-enye ugo, ọ Chukwu na-enye eze. Onye Chukwu mere eze ga-abụrịrị eze. Take a hug, take a hug, take a hug. Daddy, thank you very much. I know you screaming out. Snap three of us. So you guys should wish him a happy birthday. Ngọzi Chukwu. Okay. Then at the mention of na Jesus, you go shout. Yes, sir. JESUS, then you shout happy birthday. Okay. J E S U. Jesus! Jesus! The mighty man in battle. Yes, sir. So she come write say this was May 3rd, 2021, 500 million mansion. My parent prayer worked. Love you, Dad. Love you, Mom. My mom was the baba of the project. She carried the project for head. People thought she owned the house. Come laugh. The day I came visiting, they were shocked. I remember someone saying, "This small girl My 32nd birthday, I told you that I did not have up to 500K in my account, but I was determined that I must finish this project. My mom said, "Calm down, Nkiruka." Boom! In 7 months, the mansion is done. They won't understand my excitement, my struggle, sleepless nights, strategy. My mates, they fly private jets, they go Dubai. Me, I gather my money, build my own house, and una say make I rest. I told God that if I complete this house this year, Instagram will beg me to be quiet. Na him one yeye blog come talk say na man use me hide pension money. Kai, the statement pain me because if na man do this house, e for better for me. I must take my glory. No stranger will take my sweat from me. This is to inspire every young one person working hard. Don't let them slow you down. Men no dey give money again o. Na women dey give men now. Landlady, more videos coming. No be small thing o. Blah blah. Imagine say all the people wey get house dey talk like this. Omo, so so noise o. Anyway, wah wah wah. Ah ah. Well, she herself, she say na her sweat, so make she talk o, abeg, make she talk, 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 talk. All these things sef na content. Una leave that thing. Na content. So see her here, she say, "Good morning, my neighbors." Blessing. Ah, you get your own for body o. Good morning, my neighbors. How are you doing? Are you feeling okay? Can someone help me tag Gistlover? Tell them say food don done. Their father. So Blessing make dem help her tag Gistlover o. I know say Blessing get money sha, and she fit build this house if she wan build am. That one no be anything. But the way wey she come dey over talk, come make me come dey feel like say whether no be she even build herself. Alright, so she said someone help me tag Gistlover. Tell them say food don ready, their papa. Well, there are two things involved. It's either she just dey use the house matter, dey clout chase. After all, na the house issue with Onyeze na im bring her to rugged fame. I no know her before that time. Na that house issue make me know her. So although that's not the only thing, she also get good content wey she dey advise, you know. She just dey playful o. You go feel say ah, nothing dey up o. She get o. She get am for upstairs. But just that if you dey listen to her advice, you go carry filter. Dey filter some comot. If not, she get very, very wonderful things to say. Wey be say if you dey watch her like this, you go dey glued because she know how to retain her audience. Alright, so my correct, correct people dem, but concerning the house, well, that one na Baba God sabi. So people don dey talk o, say ah, say the show too much o, that the show don make dem sef come dey feel say no be her house. So make I read few of the comments for una. Alright, so the first person here say, wetin come be this? Wetin this video mean? People wey get money build house no dey do like this na, come laugh. You no do relationship expert again. You spend so much trying to prove that the house is yours. Abi no be your own? Another person say, you come out to limelight with lies. I can't forget the way they nailed you down. If truly you had succeeded in building yours now, why all this show off if it's really yours? Another person can say, don't cut and join the video just from outside door. Do video as you dey enter. Another person, it's obvious it's not your house. If it's yours, you wouldn't owe anyone explanation or trying wear pajamas and be Galamia. Wetin I know sef, if ladies can hire a car, rent money, even hire a husband, na to stay for house put enlargement dem no go fit do? I'm just passing o, come laugh. Wahala, I hear say even now sef, dem don dey hire wig so. Oh, dem don dey hire wig. Is well. Alright, so my correct correct people dem, no be small thing o. I no get wetin to talk o. I no get wetin to talk again for this mattress. Alright, so my correct correct people dem, I wanna thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.